Sou, an domatter häerzlech wëllkomm bei enger weiderer Folg vu Borderlands 2. Mat dobäi sinn de Pol an den, nee den, oh Gott, jo dach de Pol an den Elementarian. Oh. De Jeff konnt leider net, well d'Sarah eng riese Pussy ass. Oh. A erëm keng Zäit hat fir eppes. Mir spillen da, da wéi gesot haut Borderlands. De Pol huet anscheinend schon eng Missioun In petto, wat ass dat? Wat erwaart ons haut? Oh, d'Reise geet scho Äh, lass. besiege Boll, keng Ahnung. So, an ech mat mengem Monster op. Ech mal kucken, wat dat doten ass. Ech wäiss et net. Free Hans, dee war do awer scho laang net méi. Oh, ass och mol flott. Ja, gell? Ja. Ah, dat ass hei, wou d'Bullymongs ëmmer direkt am Ufank kommen, déi. Ah, ech ginn nei Waff mol testen, ne? Ja, ech teste meng, meng Jacobs och grad. Ah, waart, mir testen mol d'Bazooka. Waart mol. Ah, guck mal, guck, guck mal den doten, de Bullymong Balk. Okay, komm mal hin, gesprungen, wart, wart, ich schau mal zu. What the, what the, ewig hier nozuleden, gell, what the fuck. Okay, ah, da bleib mal stoen. Boom! Dat looss mir den hei hannen, den décken. Testen wir dat mol. Den ass rout. Hat se immer 5 Schuss? Oh, die Bazooka ist da so dermaßen geil, gell? Oh, fuck, der laanscht geschossen. Oh, nee, net schon die Racken do, gell? Racken? Oh, die komisch... Die komisch Luftfächer do. Ey, die Jacobs gesäit zwar fett aus, gell? Leck mech am Arsch. So, well ech mer mol Won sichen. Ech fueren dann alleng mam Auto, well de Jeff erëm net do ass. Ja, de Mir Jeff. kënnen all mat engem fueren, ne? Ja? Ah ja, du hues dee breeden. Wat ech hunn d'Bazooka op de Réck. A wat ech kann nach Missioun kafen, äh, Munitioun kafen. Da elo déi 3 Schrouten an eng Pistol, gell? Bei mir ruckelt et zwar extremst, hä? Net, net, net extremst lo, mee zimmlech vill awer nach. Ja? Ja. Hues du irgendwelch Saachen erop Nee, oder sou? nee, guer net, gell. Normalerweis hunn ech dat. Oh, wou ass, firwat ass da keng Bazooka-Munitioun? Do misst zwar eng sinn. Nee, Shotgun, Pistol, Assault Rifle, Sniper Ah, da gibt Rifle. déi einer net. Oh, what Enger the... méi anerer an enger méi méi. Da ween ballert hei die ganze Zeit op mech? Du klatscht awer geschwënn. Allez, geit schon drop alle. Ist noch net. Nach e bësse Liewe kafen. Hallo op! Ah! Hallo! Oh, jetzt erfährt er wie eng Sau. Dat Fass ass sackt, gell? Weißt du näischt? Genau dat. Oh Jongen, do ass e stechender Kaktus. Äh, ah, gi mer hei ranner. Wat muss man Ja. maachen? Besiege Hei muss Boll. mer irgend den, den, de Boll ëmbréngen, keng Ahnung, dat wird wahrscheinlich, äh, ich weiß et net méi genau, mee ech mengen, dass, ja, Ja, da ass mee se jo. da wäert mer da Autsch, wahrscheinlech autsch, nächst. autsch. Oh, den houre Bam do. Da wäert mer da wahrscheinlech nächst Woch dann ouni den Timmy ophuelen, ne? Jo, wahrscheinlech. Ja, dat ass kee Problem, et geet jo labber op ze 3. Not available. Wow, mein Schëld geet op. Putain, déi Beem ze nerven ze, gell? Ah, ist eng, wat ass dat do? Ass egal. Yeah. Wat, du de Boll? Ja. Déi war jo mega schlecht. Great damage. Autsch, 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 autsch. Hei leien iwwerall gutt Saachen. Klassenmod. Ah, Sirene, looss leien. Ja, ech hunn eng gemittlech Néit fonnt. Eng gemittlech Néit? Ja. Gemütliche Granate. Uh, Geld! Nee. So, Wat ass New Haven? Ja. Throwing, eng, eng, eng Throwing Grenade mat U geschriwwen, ne? Yeah. Kann déi blöd Kaktussen net frecken? Nee, déi kënne just Elektro-Spéiten. Sinn dat Bitch-Assen? Bitch ass. Hey Jongen, äh, wie, äh, ja, äh, okay. Ah shit, ech si Bäifuerer. Ech och Bäifuerer. Och das erste Echo. Dat ass ziemlich viel Problem hei mat Echo, hä? Gib mir ein Echo, Echo. Echo Unlimited. Ah, Yeah. komm. Time for action. Äh, si rausgeklommen? Ech jo. Ja, den Timmy, mir musse just den Echo hei ophuelen an da kënne mer erëm weiderfueren, ne? Oh, what the fuck? Wat ass denn ein Echo? Boah, ech hu keng Iwwersiicht hei, gell, wat leeft? Es wird Explosions. Kennst du? Ah, ech kommen. Am Sprong eran, mein léiwe Junge. Wéi verstees du dech lo? Ech hu keng Ahnung wou et higeet. Nei riwwer? Ech sinn ëmmer erëm geflasht vun der Grafik her, se gesäit einfach esou gäil aus. Jo, zemools wann s de en Shader-Programm dran hues, dee wou dee wou net mat opgeholl gëtt. Du Bitch! Mee et ass wierklech alles zimmlech faarwintensiv, gell? Ech wënscht ech kéint iech weisen. Hei ass e Gesiit drop, geil! Wéi geil! Kuck awer mäin Kapp of hier. Äh, Bullimong? Ey, die Jacobs ass iwwerdriwwe, gell? The fuck, man? Komm mal Schëld, komm mal Schëld, komm mal Schëld. Merci. Ah, déi sinn rausgeklommen. Tom zersetzt sech sengem fetten Aarsch rum. So, da bass du dru. Oh, mee Tom! Wat? Ah, pardon. Kann ee mam Auto hei de Bierg erof rennen? Äh, jo. Ech menge schonn. Ech ginn den Echo sichen. Nee, Merd. Ah, Mann. Einfach de Bierg erof. Jo. Ah, Merd, Maussteuerung, stimmt. Oh. Äh, ech fuere mega gutt. Schéieren. Äh. Bist du rof, ja? Okay, ass gutt. Wuhu! Nee, net dorof, net dorof, net dorof! Ja. Wou net erof? Ass gutt, ech géif voll duerchzéien. Ech? Ja. Nee, ech doch net. Wou sidd dir elo? Äh, what the fuck, wat ass elo geschitt? Äh, keng Ahnung. Oh, wat ech ronderëm baggen hei, what the Ënnert der fuck? Timmy. Mir leien ënnert dir, Timmy. Hey, okay. Okay, Timmy in the house. What the fuck? Es geht ab. Es The geht ab. fuck? Wat leeft op der schécks do, gell, bitte? Wow. Oh, du dierf, kann duerchfueren. Sinn ech den Eenzesten, bei deem et esou hänkt? Muni, Äh, wahrscheinlech, Muni. ja, keng Ahnung, bei mir leeft alles gutt. Ah. Bei mir leeft flësseg. Mol eng Kéier. Oh, dat do war schéin. Oh, Dat oh, do war oh, richteg gutt, gell? What the fuck? Oh, fuck me! Alter, dat Ding ass sou scheiss, ey. Wéi, du fiers doch mat Controller. Ja, mit fiert awer wéi Pupi, Alter. So, lo voll Nougat eropper. Ja, waart. An dat elo richteg. Net ze wäit. Ah, okay, ech mengen awer och, he. Ja, Mann. Bitches in the Ah, house. jetzt muss ich mal hei rakommen, ne? Oh, hei sinn och iwwerall Bull. Okay. Kaboom. Alles, boah, wierklech. Ja, oder sou kann een et och man, ne? Ja, dat huet mech net iwwerleet. Oh, meng Aen zerbrenne wéi eng Sau. What the hell, was ist denn hei los? Ah. Äh, muss man heute auch eppes siche goen? Ja, stimmt. Das ist mein Schei. Äh, was willst du? Oh Jongen, also fir déi, déi wou lo haut nokucken hei, Äech erwaart zimmlech vill an der nächster Zäit hei. Richteg gudde Stoff. Oh ja, mir vill wëlles. Mhm. Ofgesi vun de Multiplayer Let's Playen hu mer och nach e puer Singleplayer Let's Playen um Lafen. Oh Lilith, halt deng Maul du Bitch. Putain. Äh, sidd dir erëm am Auto? Yep. Sinn um Wee. Solle mer do nach mat der Haaptmissioun mol weiderman? Kënne mer maachen. Easy. Yeah, Fässer schmäissen. Oder eng richteg fett Niewemissioun, dat wär och gäil. Wéini kommen eigentlech d'DLCen? Kommen déi méi spéit eréischt oder wéi? Déi kënne mer elo scho maachen, mee da muss de mengt mindestens Level 30 sinn oder sou. Ah nee, da looss sinn. Ah, beim Fallout si och zimmlech vill. DLCs nach dobäi. Ech wollt d'lescht Kéier dohinner goen, op eemol sou, nee, du muss Level 25, oh okay. Nee, net. Ah, ups. Ja, da léiwer net, ne? Oh, ech hien der Fallout ass sou gäil mat Mods, gell, dat mécht sou Spaass. Ech de Fallout zwar och, mee ech hu mer nach keng Mods drop gesat. Ey, mat Mods, du kann, dat Spill mécht nëmme richteg Spaass mat Mods, gell. Ech hunn zum Beispill all ja. déi, déi bëlleg NCA-Uniforme, gell. Ja. Hunn ech einfach, du kanns en Texture Pack maachen an do ass nach eng Geschicht hannendru, wéi wann si en Dep Wee frësst do scho rëm? Oh jo! Du frëss ëmmer Kamellen, du Arsch. Nee, ech nach Pringles, eng ganz Tüb hei. Oh, Maja, op jiddefalls kanns du da do déi ganz NCA-Kleedung duerch ähm, US Ranger a US äh, Marine Corps Kleeder ersetzen, déi wou si dann an engem Depot fonnt hu viru sou vill Joren. Mega geil, gell? Okay. Oh, scho rëm hien. An dat, an dat hieft, äh, dat hieft sou äh, d'Spill-Experience sou mega krass oder wat? Wann du Ech glaub, du kanns einfach wat vill du méi sagen Zeene hues. maachen. Et gesäit einfach vill méi geil aus. Du kanns och ähm, fix maachen, dass dat net sou ruckelt oder sou Zeene wéi dat. Oder dass du kanns eng Farm, äh, dass dir eng Farm gehéiert a sou Zeenen. Okay. Kriss wierklech vun allem, gell? Ich krut Souguer. grad äh, en neien, en neie Kapp. Wéi? Ah, krut mer en neie Kapp? Coole Ja. Schäiss. Ah, Oh, wéi geil! Ech hunn se endlech! Dat ass sou cool! Oh Gott, wat ass wat ass mat dir lass? Ah, dat ass sou geil, dee Kapp. Äh, ech mengen, ech krut keen extrae Kapp, gell? Dach. Dach, krut en och. Muss ech dee fräischalten als éischt? Ja, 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 du hues en am Inventar. Ah, ech komm kucken. Anpassung. Do, Kopf freigeschaltet. Yeah! Ween ass et? I have a new head. Das, do misst derbäi stoen einfach nëmmen. Oh, deen ass geil, wat leeft? Meloun alen. Ey Jongen, checkt echt, checkt echt dee Kapp, gell? Boys, kuck mäin. Geile Schäiss. Alen, ech hunn eng Meloun um Kapp. Du hues am Fong Ah, das ist geile Bande. Rasta um Rasta Kapp. alen. Al op, dann huet se dat net geholl. Esou Cornrows oder esou Dreck, ne? Do. Ah, do, ja, voilà, do ass en. Ah, nice, dat doen ass mega geil. Kingpin Wéi geil. Mee se ass net Wéi mof. krass. Ech mäin erënnert e bëssen un esou en Ork vu Warhammer 40.000, gell? Ah nee, do fannt ech dat Meloun besser. Ja, Meloun ass wierklech cool. Zemools well se mat zwou Waffen dann ronderëm ballert. Se hat mega Stil, gell? Jo. Bon, da komme mer an dës Folg nach Niewemissioun an dann an der nächster Folg da rappe mer u mat You know what I mean. Mat äh. Mee dës Folg nach eng nach eng Missioun man dës Folg. Wéi fir wat? Et gëtt guer et gëtt mega knapp ne. Fir wat? Mir hunn 12 Minutten elo eréischt. Okay. If you know what I'm saying. Wou ass elo lass? Ah, se gi rëm ugegraff hei. Yep. Schéiss erëm. Kaboom boom bang. Yeah. Rei De Paul ass am Fong eise Führer hei. Jawohl, äh, ja. Ey, boah, wat ech awer muss soen, gell, déi, déi Torque do, gell, dat mécht iwwerdriwwe Schued, gell, déi an déi Jacobs, dat ass iwwerdriwwe, gell. Ech stinn op Jacobs, vergiess et. Jacobs ass Ëmmer mega. Jacobs, déi sinn esou geil. Nee, hei ass och keng Rakéitemunitioun, wat leeft? What the fuck, gell? Du bass No, mech hunn eng blöd, géi mol, Schrout, scroll gell, mol dat erof, mécht. oder géi mol erof do. Ist da Munition fir d'Bazooka? Nee, ech schieler, hei ass guer näischt. Ah nee, dat ass net, jo, dat gëtt méi spéit. Mee a Sanctuary selwer hues de awer. Sanctuary Ja, ja, kriss de da, jo. Ja, Sanctuary schonn, mee hei nach net. Waart, ech verklapp mol e puer Saachen. Wou iwwerhaapt hin? Den Tom geet shoppen. Ah putain, ech wëll déi 2400 er Bazooka net verkafen, obwuel ech eng 3000 er hunn. Mee kritt ech awer vill Suen dofir. Ey, déi 3000 ass esou mëll, gell. Ey, ech si mol gespaant op den nächste Boss, deen iwwerhuelen ech mol. Ja, dat ass, dat ass deen heite elo. Also dat ass e Boss normalerweis hei. Äh, déi do kënne mer verkafen, kënne mer verkafen, Ech kënne mer mengen, dat ass einer, ja. verkafen. Dat ass einer. Ech hale mol déi, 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 déi Bazooka nach. Schilde, déi do hunn ech alles am Gebrauch. Okay. Okay, Jongen, ech sinn, äh, nee, nach liewe. Putain, wéi stees schon hei schon ewech, gell. Klassenmod, Kommando. Sou, lo kommen ech. Ech, ech, ech kommen. Géi! Knallhart. Ech fannen sou flott bei eisen LPs, dass den Niveau ëmmer sou héich ass, ne? Dat ass souwisou de Fall. Hei do hannen, das, das ass dee mega fetten do, ne? Ah, ass deen do? Nee, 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 dat ass einfach badass, kanns awer och fänken. Boah! Ah, dat war grad meng Hopsi-Granat do. Guer näischt, dat war meng Bazooka. Ah ja, dat war meng Hopsi-Granat. Oh, lo ziel keng Märecher, gell? Gleeft der souwisou kee Mënsch. Doch. Boah, hei geet ultra ab, gell, wat leeft. Ween huet hei Flammenwerfer? Ah, dat ass dee Fettsack do hannen. Ähm, e Goliath. Ah, geil, ech brenne. Wann ech brenne, da man ech méi Schued. Wat ze Geräischer vu sech gëtt, fuerdes. Kackfratze. Dann eng Bréifkëscht op. Oh, hei leeft eppes. Boah, ey, den, den, den mega fette mam Schëld virdrun, dat hat dick vill Fale gelooss gehat. Eng Néit hei. Ey, hat mat Ruckele fuer dës, gell? Dat nervt. Ech komme, Jongen. Geet net op Party ouni mech. Ja, ech kann den Bazooka fir alles hei asetzen. Dat mécht ier Spaass, gell? Een Erfahrungspunkt, what the fuck? Da kënne mer och duerchwaschen, wa mer näischt méi kréien hei. Wat ass? Wéi wat duerchwaschen? Na, well mer anscheinend de Level ass anscheinend schon zimmlech héich, wat mer hunn. Ah, okay. Fir hei ronderëm ze lafen an där Regioun hei. Oh, jo, den, den, huel, huel du, das dein, das, Ah, ja, schön, Mann. Hol hei, das, das, den Tom net do. Oh. Okay. Wow, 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 Du muss op d'Nase schéissen, Ech ne? hunn näischt domadder ze dinn, verpiss dech. Looss mech Rou, looss mech Rou. Mat deem wéi Mat hunn. Tom. Oh. Wéi, wéi verfréckt er? Ech muss op d'Nase schéissen, ne? Ja, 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 ja. Bumm, schéi gemaach. Iridium. Bist du? Oh, du sind da nach, hä? Du warst ja ziemlich fette Gegner, gell? War jo grad de Boss. Ah, ja, also fir e Boss hat dat séier platt, eh? Fuerdes. Ja. Dat schléckt mir. Ja, mee mir sinn einfach äh, mir grad wierklech iwwer Mir sinn einfach déck sexy a béis an déck gutt, gell? Muss dann eis Waffen aus der Këscht hunn. Sinn mir grad vill ze krass drop. Dat ass souwisou ëmmer ze krass. Ja. Déi Waffen sinn déck geil. Mee se gehéieren zum Spill, also cheate mer och net am Fong. Natierlech. Nee, stëmmt. Mee dowéinst bass de awer méi schnell dann duerch d'Missiounen, ne? Sou, wat leeft? Wou geet denn hei weider do? Äh, zréck goen, d'Missioun ofginn an dann hu mer just nach d'Haaptmissioun ze man. Jo, mir lafe souwisou falsch, Paul, äh, Tom. Mer hu guer keng Missioune méi. Fuck. Keng, keng normal Missioune méi. Keng Niewemissioune méi, souwäit ech weess. Ech kann Ah, net alles okay. duerchchecken, mee ech mengen, mir sinn iwwerall bäi. Lilith Anhänger. Okay. Lilith. Let's get it going. Äh, soll dat nach eng Kéier? Wat? Lilith. Lilith Anhänger. Lilith. Hei gëss du wann seng Marathon leeft. Mäin Numm ass Tom Kaddouf. Kennst du déi net, nee? D'Familie Arsch vu South Park. Ja, unser Junge, er sieht genauso aus wie wir. Sind das so Arsch, ech déi net gesinn. Wou liefs du dann? De Kenny zerstreckt sein, de Kenny zermécht eng Foto vu sech an der Schoul, ne, wou d'Zell den Aarsch duerch seng Kaputz erausstreckt, ne. An da loossen d'Zell et op esou Mëllechtuten drécken, esou gesucht, ne. An das, ja, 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 ma ja, wou ja, dann d'Famill ja, ja, kënnt, ja, ja, unser, unser Junge, unser schöner Junge, pff. Ja, dat ass geil. Oh, putain, op mat Grünzen, du Fetsch. Oh, hei ass rem no fapping, please. No Äh, fapping. ech schwätz mol hei mat dem Kolleg hei. Hei Oh, muss Jäger, komm Missioun hei. Besiege den falschen Gott. Okay, ein neuer Tag, ein neuer toter Halbgott, bla bla bla, Belohnungen. Okay, ähm, Enter. Ui, dat ass eppes fir mech, ne? Oh mäi Gott. Na, awer nëmme Das gutt. ist jo mega scheiß. Das ass och nëmme gutt fir ze verkafen, dat do, gell? Ähm, Oh. nei Missioun. Nei, do hannert der. Wou? E Plumpsklo opmaachen, LD. Plumpsklo. Ah, dat ass, wann ee mat der Bazooka op d'Nos Distanz schéisst. Ja. Ass do béise? Brénge kanns, ne? Ah, gutt ze wëssen. Wat, wat, wat wëll deen do? Firwat hunn ech deen do geholl? Äh, hä? Okay. Muss erëm do an hinner, ne? Wat? Muss erëm do an hinner, ne? Äh, bring Matchstick zum Frachter. Äh, ech mengen net, dass. Ah, mir mussen. Ah, fuck. Ich weess nach ganz um Ufank, déi Flint-Missioun, weess de, Ja, dat Schëff, wat an der Luutsch hänkt, sou, ne? Ja. Ja. Mä do musse mer hin an de mussen de Matchstick oder wéi den Typ heescht do. Ah, ma da komme mer eng Schnellreise hei iwwer Nee, den nee, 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 Déngens. nee, ja, voilà. Gi iwwer d'Schnellreise. Well do laft man e bësse, wann der bis dohinner laft. Schnellreise! Alles klar. Hey! South, Geht schon. South an South. Äh, Munitioun. Oh, du muss awer e gutt Stéck lafen bis dohinner, fuerdes. Beim Hammerlock. Boah, das ist ja trotzdem weit, Alter, wou mir eraus losginn. Da natierlech keng. Putain, déi Waff, wou mer zwar vun deem Typche kruten, déi ass ja ultra low, gell? Also méi low geet jo net, hä? Nein, der Scheiß verkauft. Zou, 23 Schued, hallo? Hallo, ech loosse mech net ënner 300 Schued kafen, hä? Oh, fuck you, bitch. 360 Grad Dréiung. Huh! Oh, do war méi. Äh, Äh, hei si um Géigner, ne? Äh, ja, natierlech. Ja, So, wéi gesäit aus mat der Opnam? One Shot. Äh, dat zimmert ja nach vill of, gell? What the fuck? Er ist schon mal gefreckt. Wat of? Was ist denn lo futti? Wat? Das ist so ultra low an ich hab mal gefreckt lo. Ja, dann ist irgendetwas an d'Lut gejot. Ich mein, du hast Phase an d'Lut gejot. Kann gut sinn, hei ist awer nach Loot, hä? Hol mal net mat, ne? Oh, Geil. Scheiß drauf, mir gehen das Mission lo machen. Schon Autoskin fonnt. En Autos ah. Oh nee, dat schon die Fluchviecher do geil. Geil. Da vier raus, das ist gut. Äh, hei si wahrscheinlich och um Géigner, jo. Ja, wir können da trotzdem mal durchwaschen. Keine Ahnung. Will man so kein Damage. Mir sind Aber fix. kriegen sie so beim, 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 beim überhaupt gar keine Erfahrung dafür. Aber mir sind einfach ultra krass beim Killen, geil. Jo. Oh ja, Spieler-Skin freigeschaltet. Wéi wéi ass dee Spast? Sinn dat rëm déi Bosse? Sinn déi rëm do? Hä? Ja, ja, die, du kannst die immer rëm maachen, ne? Ah, okay, gutt ze Muss wëssen. schnell machen. Ja, ech killen dee Wichser uewen. So geil, ne? Hohoho, dat war schnell fort. Putain, also dat ech méi laang dofir gebraucht, ja. Jo. So, einfach mal gemessert, ne? Nur fir High Oh ne, ich muss rëm duerch all déi Géigner, wou du. Oh Mann. The fuck. Ja, mir rushen einfach duerch. Tisch de Flint ass och rëm do. Äh, dee misst normalerweis och rëm do sinn, ja. Geil, kann ich meng Deck Ja, mee déi si Level 6, Level 7, Level 8 esou, dat ass, dat ass. Ja, ech e bësse schued. Okay, wann normal Standard-Mobs rëm do sinn, okay, mee Bossen, déi kéinten zwar roueg do bleiwen, wou se sinn, ne? Ja, ech fand grad flott, du kanns ëmmer d'Bossen derno maachen. Jo. Ech fand awer cool. Da mir maachen hei Damage des Todes. Soss géings du Maja. ëmmer soss 10 Kilometer ronderëm lafen, dat wier langweileg. Da maache mer dat do alles an der Folg hei, rushe mer séier duerch, rop, dann hu mer esou ëm déi 30 Minutten, Ja. mee dat geet nach. An 30 Minutten, ja, okay, ja. Alles klar. Ah, da bleift ëmmer meng äh, hannert mer péchen, ne? Okay, bon, ech lafen einfach mol hannendrun. Ja, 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 laf. Ech maache mol mäin Aus... Okay, dann hunn ech eng Granat gehat, ech wollt einfach mäin Ausraster maachen. Super. So, an alles wat ech begéinen, dat freckt. Fetzen, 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 töten, töten, töten! Wéi geil! Op Englesch héiert sech awer nach vill besser un. Hm, keng Ahnung. I'm the conductor of the poop train! Ja, dat ass so geil. Ze geil, geil. Ja, da ass näischt Iwwerdriwwen. dran. Scheiß. Oh dach, sofort, Medis. Ich krieg süß nach, nach äh, Badass Schweng hei dabei. Ich keng Ahnung, wat ich machen soll. Oh, ech... Oh. Boah, dee méchs de auch net, dee muss da vill Schued dinn. Ja, Messer- ich noch guer kee Schëld an so weider, ne? Oh yeah, e Sturmgefier vun 30 Schued, déck geil. Awer béis, dass iergendeng Sau mech opgehuewen huet, ne? Äh, war kee Mënsch oder wéi? Ah, Also ech sinn dout, ne? Da wäert wahrscheinlech kee Ah. Mënsch. Ah. Ich mol mat. Den, den, den Tom sollt dat maachen, ne? Ugekuckt, du Bitch! Ah, das gënnt wouer, Mir das war gënnt wouer. iwwerhaapt richteg esou. Ech Ja, hunn doch, mir sinn den richtig. Orange ugewisen. Dat ass, dat ass richteg, mir musse rop. Guck, mir mussen hei iwwer d'Bréck. Einfach nëmmen duerch. Äh, Ech soll och e bëssen d'Orientatioun hei verluer. Ah, ech sinn elo beim Feier, okay. Oh. Okay, da geet hei erëm rop. Ah, du bass hier rëmmer, Tom. Run, Forrest, run! Ah, do kann ech rëm duerchdréien, geil Scheiss. Déconnexion totale. What the fuck? Oh, d'Spill op Franséisch, dat muss och immens sinn. Ouais, Ja, ja, utilis bestimmt. utiliser Rage. Oh, und dafür Ja. ja. Ich schneid dir die Augenlider ab, damit du bis zum Ende zusehen kannst. Ah, bitte meng Ae brenne gleich. Oh, Nadi. Nee, oh, do fallen ech schon ganz rof, geil. Oh Mann. Geh op de Lift do, wou de Kläppi virdru stoung. Ganz am Ufank, weess dat nach? Nö. Wou deen ass? Ah, bitte schon Guck mal. einfach wou eng, wou eng Eiseketten ass an eben seng Plattform déi erop geet. Ech sinn bei dir, Paul. Ah nee, beim Paul sengem Draft Trap. Ech sinn och am Paul. Ah, dir sidd luewen, okay. Ech komme séier. Boah, dat hätt ech ëmmer sou falsch ugaang. Ja, net. Du bass deen, deen et seet, he? Ja, hie seet dat och, hie seet dat jo och gären. Ech, ech freeë mech, den Flint erëm ëmzenitten. Ja. An han der Munitioun aus der Këschte mat. Mir sinn net besser. Natierlech näischt dran. Nee, bei dës ginn ech him eent vu menge beschten Argumenter. So. Ah, gëtt Munitioun. Wou ass déi Bitch dann? Ass se nach do? Natierlech. Yes, du hast se. Komm mal einer. Komm mal einer, mein beste Kolleg. Okay, hei brennt et lo iwwerall. Komm mal hei. Hä? Mann, ich hab méi Schued mat menger Dingens. Nee, jetzt hab ich erofgeheit. Oh, wie krass. Oh, okay, so viel zu. Ich weiß nicht, ob die Nummer hängt, ne? Ah, warte, ich bring's ëm. Ech schein nach bei ihm. Du gehéiers mir, du Wichser. Kriss en. Ah, wart, nach ee Schoss. Nach ee Schoss, nach ee Schoss, ich muss noladen. So, schéin. Bitch ass, Motherfucker. Ah, déi war awer och näischt wäert. Dat wor danach muss de ganz also mussen zréck ne. Wéi zréck? Einer. Huet mech och erausgeheit oder wat? Wéi erausgeheit? Oh, mech huet se erofgekickt. Ech sinn Äh. opgelaf dach. Oh, du arm Sau. Oh shit. Mir si gläich um Duerwen. Wenn diese Typen sich partout gegenseitig abfackeln wollen, dann kann uns das doch eigentlich egal sein. Ich meine, ist doch wahr. Dat war jo bal kee Schued déi do gell. So ultra lächerlech. Boah, ech gi mol den Zwerg ofliwweren ne. Ja ma ja, komm einer. A wat muss de lo hei? Ah, hier war mer guer net hin d'lescht Kéier. Hei war mer net hin, ne. Wat mécht de lo hei? Wat leeft mat him do? Äh, okay, Verbrennungssteuerpult. Wou? Ah, do. Okay, wat geschitt elo? Hotza. He's getting burned. What the hell? Oh shit! Ah, Circo Piappo. Dofir hat man och kéinten einfach op e Feier geheien, gell? Woufir ist meinst du Ja, heihinner voilà. kommen? What the Ja, fuck? well dat so, ja. Für... Boah, man muss eng Schnellreise erëm maachen. Go bei dat klengt Schëff. Oder ass dat net méi do? Dat ass net méi do. Dat heescht, mir musse wouhin elo? Muss erof, ganz zerécklafen. Ma da sprange mer einfach erof, ne? Ja. Hei vir einfach. Alles klar. Auf dem Weg nach Sanctuary. Sanctuary. Okay, an äh, let's go. Für, ah, gar kein Power verloren, näischt, gell? So, da laufen wir séier op ähm, Northern Shelf oder Southern Shelf, keine Ahnung, wo das. Ja, do wou eng äh, Schnellreisestation ass. Eng Station. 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 Ich bin der Gustavo. Ah, halt op ze grunzen. Grunz, grunz. Ma wa mer elo bei 29 Minutte si géing ech soen, mir hu jo elo eis Missioun erfëllt. An, oh, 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 Bitch ass, wat soll dat do? Oh. Bah, bah, bah. So, ma matzen am Kampf soen ech da mol bis déi nächst Kéier a merci fir d'Nokucken. Tschüss! Tschüss! Salut!